set os gwelwch yn dda. Iawn. Andras oedd y person olaf i gyrraedd, so mae'n rhaid iddo wneud 10 burpee yn y cornel nawr. Dyna forfeit e. Croeso nôl! Hooray! Dyn ni'n cael sesiwn nesaf gyda'n gilydd. Mae wedi bod yn dda, do? Dyn ni'n cael amser rili da, a mae'n wych bod nôl yn Llangrannog yma. Mae'n amazing i weld sut ydyn ni wedi tyfu ers i Llanw dechrau yn Llangrannog, a dyn ni nawr yn y neuadd mawr sydd yn awesome. So, croeso nôl. Just cyn i ni ddechrau, mae gyda fi bach o sialens i chi. So, dwi wedi dysgu Cymraeg, ac o'n i'n stryglo gyda'r geiriau can yna oedd Steph yn neud. Fedri fyth fyw heb ddo. Mae'n fel tongue twister i fi. So os chi'n gallu dweud 10 gwaith yn berffaith, na i roi gwobr i chi. So fedri fyth fyw heb, o'n i'n methu wneud o'n i'n stryglo loads gyda fe. So dyna sialens i chi, os chi'n gallu dweud 10 gwaith, dewch lan at fi a na i roi prize i ti o siop Llangrannog. Love it. So, cyn i fi hando drosodd i Arfon, gai wahodd a Meirion, John Robertson a Sian i ddod lan jyst i siarad am eu seminara nhw. Mae gyda nhw, sorry Sian, fi ddim wedi cael cyfle i siarad y ti am y peth, ond croeso. Oedden nhw'n gwybod. So, maen nhw'n mynd i rannu jyst am funud bach am eu seminara nhw, a dyn ni'n really excited i glywed ganddyn nhw. Pnawn yma, 4 o gloch bydd y seminarau. Ond, so 1 munud, fi wedi cadw'r hufen a platiau. Os chi'n mynd dros 1 munud, bydd y plat yn mynd ar eich gwynebau chi. So, hoffech chi ddweud rhywbeth am eich seminar chi? Okay, iawn. Wel, dwi'n ddiolchgar iawn am y cyfle i siarad yn bach am Lingua Christi, a dwi'n meddwl 4 mlynedd yn ôl, 5 mlynedd yn ôl, rhywbeth fel hyn, roedd gen i gyfle i siarad am Lingua Christi, ond mwy am weledigaeth, efo lot o mapiau, pethau fel hyn. Ond heddiw, o byddwn ni'n siarad am y ffyrdd y cyfleoedd i chi gymryd rhan actif yng ngwaith Lingua Christi yn Ewrop. Felly bydd yn gyffroes, gobeithio, a lot o gyfleoedd a posibiliadau. Diolch yn fawr. Brilliant. A diolch am sticio i'r time limit hefyd. Dwi'n mynd siŵr am y ddau nesaf. Sian, ti'n rhedeg panel, oeddi ti? Ti'n rhedeg panel pan yma? So mae gennau 4 o pobl mwyaf good-looking, Gwyl Llanw, Rhys Hughes, Meg Hughes, Esyllt a Siôn Gwyn. A be da ni am drafod ydy sort of oed 20 i 30, really. Beth os, yn yr eglwys, da ni fel pob cenhedlaeth yn gwneud pethau'n gwahanol. Da ni'n gweld pethau trwy ffilter gwahanol, da ni yn caru pobl yn wahanol, da ni yn efengylu yn wahanol, da ni'n cenhadu yn wahanol. Wel, sut fedra ni gynorthwyo'n gilydd i wneud hynna? Da ni wedi clywed chydig bach am Generation Z bore yma, dwi'n meddwl. Wel, da ni eisiau sbio ar Generation X.
A mae hyn yn seminar, yn panel ar gyfer yr eglwys gyfan, sydd yn mynd i helpu ni jyst i feddwl, iawn, pa bethau mae pobl ifanc yn gwynebu, pa sialensau, pa heriau sydd yn wahanol ella i'n cenhedlaeth ni. Dwi'n newydd dweud bod fi ddim yn ifanc, ond mae hynna'n okay. So, da ni eisiau trio meddwl yn wahanol sut fedra ni gynorthwyo'r yr oed yna yn eu cerddediad nhw gyda Iesu, a sut fedra ni helpu nhw i gyrraedd pobl yn enw Iesu. Sonia yn amazing, diolch yn fawr. Ac yn olaf. Mae Meirion di gweud ei fod e eisiau siwmper fel yma. So, Aunty Sarah, os chi yma, Christmas list Meirion yw siwmper tinsel. Ac os ych chi'n credu yna, cofiwch fi wedi cwrdd â lot o bobl sy'n credu pethau rhyfedda. Os yw Sian yn mynd i siarad gyda chi am bwyt ti y pethau sydd o ddiddordeb i bobl yn eu 20s a'i 30s, dwi'n mynd i siarad efo chi am bwyt ti pobl sydd â diddordeb mewn bobl sydd dros 300 mlwydd oed. So mae dim seminar, darlith, ac beth byddai'n treul wneud yw dod at yma bach o flas i chi o sut ar ei Duw symud y mywydau unigolion, beth oedd dod i nabod Iesu Grist yn edrych fel y mywyd rhai o arweinwyr Methodistiaid cynnar, a wedyn sut ar ei nhw weithio allan ffordd oedd edrych ar ôl ei gilydd fel Cristnogion. So ni'n mynd i edrych tyma bach ar y seiadau cynnar, yr cyfarfodydd oedd mewn tai ag ati, sut o'n nhw'n edrych ar ôl ei gilydd, sut o'n nhw'n tyfu efo'i gilydd, a wedyn sut ar ei hynny arwen ymlaen at plannu a sefydlu eglwysi yng Nghymru. So o tua 1735 erbyn diwedd y ganrif, oedd y bobl bach yma, jyst unigolion, mae'n chi feddwl, o'n nhw wedi sefydlu rhywbeth o gwmpas 150 i 200 o eglwysi. So, dyn ni eisiau gwybod tyma bach am bwyty, be welon nhw, ac os yna rhywbeth welon nhw, ddylen ni fod yn dysgu oddi wrtho fe. Darlith, it's not a chat, a dwi yn boring iawn, byddai'n siarad am 45 minutes, byddwch chi gyd yn cysgu, so os chi just eisiau nap, neu os ych chi fatha Hiw Tangraig, just eisiau cysgu efo llygad ar agor, mae hwnna'n iawn. Da iawn. Amazing. So, bydd Meirion fyny grisiau lle wnaethoch chi gael panad yn ystafell ffitrwydd. Bydd Sian fan hyn gyda'r panel yna, a bydd Lingwy Christi yn Ffrwd Byw, sef yn y bloc yr Hafod. So, dyna'r tri lle i chi fynd. Fab, gai wahodd Arfon lan. A just cyn i fi wneud hyn, actually, os chi'n defnyddio, if you're using the translation headsets, please could you make sure that you take them back to Arwel after today's service, this morning's service, so that we can charge them ready for the evening meeting tonight. Gai wedi dros ydi? A chroeso. Diolch yn fawr. Diolch. Fel ni weddio. Arglwydd ni'n diolch i ti am beth ti wedi wneud yn barod yma, a dyn ni yn credu dy fod i'n mynd i wneud llawer mwy yn ein plith ni. Dyn ni eisiau cyflwyno'r sesiwn yma i ti, dyn ni eisiau clywed ganddo ti, Arglwydd. So wneud i just siarad trwy Arfon, wneud i just symud yn ein plith ni nawr, a defnyddio fe wrth iddo ein harwain ni, Arglwydd. Diolch i ti yn enw Iesu. Amen. Diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr. Bore da, Llanw. Mae'n braf cael bod yma hefo chi, a diolch i'r trefnwyr am y fraint o gael arwen. Llenwi mewn ar ran rhywun arall ydw i. Oedd pobl eraill yn gwrtho gwneud. Dwi'n mynd i upsetio chi gyd rwan. Dwi'n mynd i ofyn i chi symud i grwpiau rhyw 3 neu 4 efo pobl dych chi ddim wir yn ei nabod yn dda. Iawn? Felly dyna'r peth cyntaf. Ffindio pobl, dych chi ddim yn gyfarwydd iawn â nhw, ac ffurfio grwpiau o ryw 3 neu 4, oherwydd nid siarad o'r ffront ma dwi'n mynd i wneud, ond eich cael chi drafod efo'ch gilydd. Roi ryw 2 funud i chi wneud hynny.
bod wedi mynd yn dawel. Ydy. Gret. Werth Weil. Diolch. Oce, dych chi gyd wedi dod o hyd i grŵp o 3 neu 4. O, dwi'n meddwl na i fynd o yma, ia. Gadael i chi gario ymlaen. Mae cymdeithas yn beth melus, yn dydi? Oce, reit. Rhag ofn i chi feddwl, dwi'n mynd i drio osgoi, dwi'n un gwael am wneud hyn, ond dwi'n mynd i drio osgoi siarad gormod o'r ffrynt yma. Isio chi siarad efo'ch gilydd ydw i, a trafod yr hyn den ni'n mynd i edrych arno fo. Den ni'n mynd i edrych yn fras ar Colosied, a dwi'n gobeithio bod nifer ohonoch chi wedi darllen Colosied cyn dod i Llanw. Na i ddim gofyn i bobl roed i dwylo i fyny, dwi'n meddwl. Ond dydy'r llythyr, ddim yn lythyr hir, mae'n cymryd rhyw 25 awr, 20 munud ar y mwyaf i ddarllen trwyddo fo. A mae'n lythyr andros o ddiddorol ydy ddanfon at eglwysi oedd yn bodoli bryd hynny yn Dyffryn Lycus yn ganol Twrci fel den ni'n abod heddiw. Dydy Colosa ddim yn bodoli ddim mwy. Be sy'n gynnwch chi yna di ryw fryncyn lle roedd y ddinas a dos ne ddim archeoleg, dim tirio wedi bod yna sydd yn biti mewn ffordd oherwydd mae'n bosib bod yna lot fawr i'w ddarganfod am y lle. Ond cyn troi at Colosied, mae gyda isio ni edrych ar y cwestiwn yma. Sut mae darllen y Beibl mewn ffordd sydd yn helpu ni i ddeall be mae Duw eisiau ddweud wrthon ni heddiw? Dyna di'r cwestiwn gyda eisiau ei ofyn. Sut ydyn ni'n darllen y Beibl yn ddeallus? Oherwydd, chi'n gwybod, mae'n hawdd i ni ddeud rhywbeth fel yma, dwi'n credu'r Beibl yn llythrenol. Ond y gwir ydy, mae'n rhaid i ni gofio yn bod ni'n darllen cyfeithiadau. Ac mae'n elfen o ddehongli ym mhob cyfeithiad. Mae Arwel y fama'n cyfieithu beth dwi'n dweud. Mae'n rhaid i Arwel wrando ar beth dwi'n dweud, penderfynu beth ydy ystyr yr hyn dwi'n ei ddeud, a wedyn i drosglwyddo fo i Saesneg oedd ti'n cyfieithu? Drosglwyddo fo i'r Saesneg. Mae yna elfen o ddehongli, mae yna rei pobl yn dweud, wel, os ydych chi'n cael cyfieithiad llythrenol, dos yna ddim dehongli yn hwnnw, ond mae yna, oherwydd dydy ieithoedd ddim yn gweithio yn yr un ffordd. Mae ieithoedd yn wahanol iawn i'w gilydd. Ac felly, mae'n debyg mae'r peth cyntaf gyda eisiau ddweud ydy, dwi eisiau channog chi i ddarllen gwahanol gyfeithiadau o'r Beibl a'i cymharu nhw efo'i gilydd. Oherwydd, chi'n gwybod, nes i Beibl.net, ddim i gymryd lle neu am bo fi'n anfodlon efo'r Beibl Cymraeg newydd, ond fel pont i helpu pobl i weld gwedd wahanol falle ar yr ysgrythyr oedden nhw'n ei ddarllen. Sori, mi jyst cael chydig o ddŵr yma. Mae'r geg yn mynd yn sych wrth i chi fynd yn hyn. Felly, mae'n beth da darllen yn Saesneg ac yn Gymraeg, ond cymharu be mae'r gwahanol gyfeithiadau ni ddeud a gweld os yna rhyw liw gwahanol. Mae yna lot o lefydd yn Beibl.net lle mae pobl wedi troi at ei a dweud, pam ddari ti gyfieithu hwnna fel yna? Wel, weithiau mi nes i oherwydd o'n i'n gweld fod yna un dehongliad o be oedd yn cael ei ddeud yn y Beibl Cymraeg newydd, ond bod ysgolheigion yn dweud bod yna ffordd wahanol o edrych ar yr ysgrythyr, ac felly o gyna eisiau cynnig hwnnw i'r Cymru Cymraeg hefyd. Felly, gai jyst gofyn i ddechrau i chi drafod jyst yn eich grwpiau
beth sydd yn eich helpu chi i ddeall ac i ddarllen y Beibl? Dwi'n yn gwybod, falle bod rhai ohonoch chi ddim yn cael amser tawel bob dydd amser i ddarllen y Beibl. Den ni gyd yn mynd trwy gyfnodau, felly yn sicr. Ond, ydych chi'n bod, mae'r gair fel bara i ni, mae o fel bwyd. Mae o'n bwydo ni ac yn helpio ni dyfu'n yn ffydd. Ac mae yna lot fawr o adnoddau allan yna, a rwan mae yna nifer o adnoddau Cymraeg hefyd. Be ydych chi'n ei ffeindio'n help i chi wrth ddarllen y Beibl? A hefyd, un cwestiwn arall, be ydych chi'n ffeindio'n anodd ynglyn â'r Beibl? Be sydd yn gwneud i chi feddwl, o, bobl neu byth ddallt hwnna? Reit? Trafodwch yn eich grwpiau jyst am ryw chydig.
Okay. Gadwch mi just... Faswn i wrth y modd yn gwrando ar y sgyrsiau. Faswn i wrth y modd, ond os gynnwn ni'n digon o amser i gael feedback ac yn y blaen. Beth am y cwestiwn yma? Mae yna lot o bobl yn dweud y gallwch chi ddefnyddio'r Beibl i gyfiawnhau unrhyw beth. Mae yna bobl yn defnyddio'r Beibl i gyfiawnhau rhyfel a lladd a hyd yn oed hil-laddiad. Pobl wedi defnyddio'r Beibl i gyfiawnhau caeth wasiaeth, y gosbeitha, hiliaeth, apartheid, Cristnogion yn Africa yn defnyddio'r Beibl i gyfiawnhau apartheid. Ac wrth gwrs, tawed y gwragedd, de. Felly ddynion, newch chi drafod. Sut ydych chi'n osgoi defnyddio'r Beibl os liciwch chi mewn ffordd anghywir? Trafodwch am 2 funud. Se rhywun yn clywed i oes, na ni. Oedd Rhys ac Arwel yn y cefn mor brysur yn trafod. Gadwch mi jyst rhoi 1 neu 2 o egwyddorion pwysig i chi. Yr egwyddor cyntaf di bod Iesu Grist yn y canol. Os dyn ni'n credu go iawn be glwson ni jyst rwan yn y sesiwn deuluol, ynglyn â pwy oedd Iesu Grist am pam nath o'i'n byd, mae'r rhaid i ni roi o yn y canol a darllen popeth arall yng ngoleuni Iesu Grist. A be oedd Iesu Grist yn ei ddweud, yn ei ddysgu ac yn sefyll drosto fo. Yr ail beth ydy bod hi'n bwysig darllen y Beibl yn weddigar. Chi'n gwybod, dim jyst llyfr arall ydy o. Dyn ni'n sôn ac yn disgrifio'r Beibl fel gair Duw, bod Duw yn siarad hefo ni trwyddo fo. Ydyn ni, pan dyn ni yn troi at y Beibl, wir yn disgwyl i Dduw siarad hefo ni. Trydydd mae'n bwysig. Mae'n bwysig i mi, wedi bod yn bwysig i mi, a dwi'n meddwl bod yn bwysig i lot o fentra i ddeud Cristnogion Efengylaidd, a dwi'n cymryd na Cristnogion Efengylaidd ydyn ni ar y cyd. Rhy aml, dyn ni'n meddwl bod ni'n gwybod yr atebion cyn i ni agor y Beibl. Ac wedyn, dyn ni'n darllen y Beibl trwy sbectol yn diwinyddiaeth a'r ddealltwriaeth sydd gynnon ni'n barod, yn hytrach na'i ddarllen o i Dduw ddatguddio pethau newydd i ni o iair.
Wedyn, y nesaf, mae rhaid gofyn cwestiynau syml iawn rhyw fatha, sut lenyddiaeth ydi o? Da ni'n darllen llythyr, da ni'n darllen barddoniaeth, proffwydoliaeth, beth ydi o? Mae'n gwestiwn pwysig i ofyn wrth i ni darllen rhan o'r ysglythyr. Ar tair rheol, y rheol gyntaf i ddeall y Beibl ydy edrych ar y cyd-destun. Yr ail reol ydy edrych ar y cyd-destun. A'r trydydd reol ydy edrych ar y cyd-destun. Mae o mor bwysig. Gadwch mi jyst rhoi 2 enghraifft sydyn i chi. Faint ohonoch chi sydd wedi clywed pobl yn defnyddio'r adnod neu be still and know that I am God. Iawn? Fel arfer, mae pobl yn ei defnyddio fel tasau rhyw alternatif Cristnogol i meditation neu rhywbeth, a ddech chi fod i ddal eich dwylo fel yna. Ond pan ddech chi'n darllen Psalm 46, lle mae hwnna? Dwi'n methu gael o'i lwyso. Na ni. Pan ddech chi'n darllen Psalm 46, beth ydy'r cyd-destun? Wel, os edrychwch chi, cyd-destun y salm yma ydy fod Duw yn ymladd dros ei bobl. Fod Duw yn ymladd dros ei bobl. Mae'n dechrau fo'r geiriau, mae Duw yn cadw ni'n saff ac yn rhoi nerth i ni. Mae o bob amser yna i'n helpu ni pan den ni mewn trafferthion. Mae yna egwyddor yn rhedeg trwy'r Hen Testament sydd yn dweud, trystiwch Dduw. Trystiwch Dduw. Does dim rhaid i chi'n frwydro'n eich nerth eich hunain. Reit? A dyna cyd-destun yr adnod yma. Felly, dwi wedi rhoi yn Beibl.net. Stopiwch! Mae'n bryd i chi ddeall mai Duw ydw i. Dwi wedi cael gymaint o bobl yn cwyno am yr adnod yna. Oherwydd maen nhw'n licio, chi'n gwybod, be still. Ynde? Meditation. Ond be mae'r Hebraeg yn ei ddeud, dwi'n credu, ydy stopiwch ymladd, stopiwch drio gwneud pethau yn eich nerth eich hunain. Trystiwch fi. A dwi'n credu bod gyda i William Morgan ar yn ochr i. Mae'n dweud, peidiwch, peidiwch, gwybyddwch mai my fi sydd Dduw. Bibl Cymraeg Newydd, dwi'n mynd aml yn feirniadol ohono fo'n dwi yn teimlo bod y Bibl Cymraeg Newydd yn yr achos yma wedi gadael i draddodiad yr eglwys ddylanwadu ar y cyfeithiad. Ymlonyddwch. Mae'n wir, chi'n gwybod, bod ni ddim yn brwydro, bod ni ddim yn bed cynhyrfu ac yn y blaen. Neu beth am hwn? Na i fynd trwy hwn yn sydyn. 666. O, pobl bach, mae'n hanes i hwn. Dwi wedi rhoi rei enghreifftiau i fyny fama. Gymaint o bobl wedi dweud, wel, protestaniaid, beth nag na'r pab ydy'r angrist ynde. Heineken? Ie, credwch neu beidio, dwi wedi ffindio rhain ar wefannau Americanaidd fel arfer. Walt Disney. Mae Rachel wraig yn mynd i Disneyland yn o fuan efo'r ferch. O, diar. Neu'r tabl roulette ynde. Hwn chydig yn nes ati'n trio bod yn feiblaidd. Solomon, cyntaf brenhinoedd 1014. Na i adael chi edrych ar hwnna. Yr esboniad mwyaf rhesymol yn y marn i ydy mae cyfeirio yma 666 at yr ymerawdwr Nero. Nero Cesar. Right? Nawr, sut dwi'n deud hyn? Na i esbonio fo mor gyflym ac mor syml ac y medrai. Tas chi'n edrych ar lyfr datguddiad, mae'r llyfr datguddiad yn llawn o ddyfyniadau o'r Hen Testament. Chi'n gwybod oedd Stewart yn deud neithiwr bod y Beibl rhyw fath sandwich a dechrau eistedd arni.
A bod yr Hen Testament di wasgu yr efengylau a'r Hen Testament a'r efengylau di wasgu mewn i'r epistolau ac yn y blaen. Wel, mae'r cwbl ydi wasgu mewn i datguddiad yn y diwedd. Ac mae datguddiad yn llawn o'r Hen Testament. A cofiwch be mae awdur llyfr y datguddiad Ioan yn ei ddweud yn yr adnod yma. Sori, os allai droi ati. Mae o'n dweud mae rhif dyn cyfeirio at berson arbennig mae yr adnod. Yr iaith Hebraeg sydd gynnwch chi efo'r ffigurau o danodd yn fanne. Ac yn Hebraeg mae pob llythyren yn cynrychioli rhif hefyd. Reit? Yr ucha, Neron Cesar. Dyna y sillafiad sydd gynnwch chi yn y Testament Newydd. Neron Cesar. A mae'r rhifau mae'r llythrennau neu'n cyfateb iddyn nhw yn cyfri yn 666 pan ddech chi'n adio nhw at ei gilydd. Ond yn ddiddorol iawn, mae yna lawysgrifau ar gael, a un llawysgrif yn arbennig hynafol iawn, lle mae o'n dweud Nero Cesar, heb yr en ar y diwedd, Nero Cesar. A mae'r rhifau fanne yn cyfateb i 616. A dyna sydd yn y llawysgrif arbennig yma sydd cyn, wel, mor hen a rhai o'r llawysgrifau gorau sydd gynnon ni, a rhai llawysgrifau diweddar. Pam? Oherwydd mae datguddiad yn sôn am y ffordd oedd Cristnogion yn cael ei gorthrymu gan yr ymerodraeth Rufeinig, yn cael ei camdrin oherwydd ei ffydd. Ac mae o yn pwyntio at Nero fel darlun o orthrwm ar Gristnogion. Gadwch mi symud ymlaen yn sydyn. Di hwn ddim yn gweithio eto, nag di? Nag di? Driau eto. Ma ni. I edrych ar yr adnodau yma yn Colosied. Rhain ydy'r adnodau gafodd ei rhoi i mi edrych arnyn nhw. Colosied 1, 24 i 25. So ni licio i chi yn eich grwpiau, os oes gynnwch chi Feiblau, gobeithio bod, jyst darllen trwy'r adnodau yna hefo'ch gilydd rwan. Ddoi nôl.
Dych chi'n glywed i? O, yndych, da iawn. Reit. Mae yr adnod gyntaf yn yr adran yma o'r ysgrythyr yn adnod sydd wedi drysu gymaint o bobl. Bod hi'n deud, dwi'n falch o gael dioddau drosoch chi. Dwi'n cyflawni yn fy nghorff i beth o'r dioddef sydd ar ôl, sef gofidiau'r Mesia, a hynny mwyn ei gorff yr eglwys. A mae pobl yn meddwl, yr dioddau sydd ar ôl, am be mae o'n sôn. Oherwydd oedd Iesu Grist ar y groes ydi gweiddi be? Gorffenwyd. Yr hyn dwi'n credu dwi wedi rhoi yn Bible.net, a mae o'n un o ganeuon adlais o'n i'n sylwi. Mae'r cwbl wedi wneud. Mae o wedi wneud. Ond mi rydyn ni, fel Cristnogion, yn byw rhwng dau fyd yn dydyn. Mae'r teyrnas Dduw wedi dod, ac eto mae hi i ddod yn ei chyflawnder. Ac yn y cyfamser, mae'r Beibl yn dweud, mi fyddwn ni'n dioddau, mi roedd Paul ei hun yn y carchar yma, doedd? Oedd o yn y carchar, darllenwch yr adnod ola, dwi'n meddwl, yn y llythyr. Oedd o'n dioddau. Felly, mae'r rhaid edrych ar y llythyr yng nghyd destun yr ymerodraeth Rhufeinig oedd yn ei ormesio, yr ymerodraeth oedd wedi roed o'n y carchar. Mae rhaid meddwl beth ydy arwyddocad hynny i ni heddiw fel Cristnogion. Y peth arall dyn ni'n ei weld yn y llythyr, bod ne lot o eiriau'n cael ei defnyddio'n sôn am ddirgelwch a ryw bethau felly, a doethineb a gwybodaeth. Dwi'n meddwl bydd gynnon ni amser i edrych yn fanwl arnyn nhw, ond mi roedd Paul yn y llythyr yma yn delio hefo heresiau. Hefo pobl oedd wedi dod dan ddylanwad dysgeidiaeth Roegaidd arbennig, oedd yn gwahanu y corff oddi wrth yr ysbryd. Deoliaeth, dualism. Right? Ac mi roedd Paul yn dweud wrthyn nhw, mae Iesu Grist, mab Duw, oedd yr un oedd wedi creu y cwbl ac yn arglwydd ar y cwbl. Ddaru ni ddim edrych yn fanwl neithiwr ar y benod gyntaf. Mae'n emyn yn y benod gyntaf, adnod 15 ymlaen i 20. Mae'n fendigedig o emyn. Mae'n dweud bod Iesu Grist yn dangos yn union i ni sut hyn ydy y Duw anweledig. A mae'n dweud, cafodd popeth i greu ganddo. Popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear, popeth sydd wedi weld, popeth sy'n anweledig, y grymoedd a'r pwerau sy'n llywodraethu a'r rheoli. Cymwch y frawddeg yna enghraifft. Beth oedd yn mynd trwy feddwl pobl Colossa pan oedd Paul yn sôn am y grymoedd a'r pwerau sy'n llywodraethu? Den ni yn tueddu yn neud o rhywbeth ysbrydol. Ond ac ddeud y gwir, mi roedd Paul yn y carchar dan law y grymoedd a'r pwerau oedd yn rheoli. Sef yr Rhufeinied. Felly, yn fama, mae gynnoch chi nid yn unig Paul yn ymateb i sefyllfa wleidyddol i ddydd. Mae gynnoch chi Paul yn ymateb i heresi hefyd. Ac oedd yr heresi yma yn dod â bob math o ryw syniadau ysbrydol i mewn, a syniadau bod y corff yn ddrwg, bod y byd yn ddrwg, ac byddwn ni'n dianc rhyw ddydd i fod mewn rhyw nefoedd sydd yn berffaith. Di hwnna'n canu cloch i chi heddiw? Mae gyda eisiau chi feddwl am funud o'n. Os oedd Paul yn delio hefo ac yn sgwennu'r llythyr yma yng nghyd-destun ar y naill llaw yr ymerodraeth, sef y system, os liciwch chi,
oedd yn dweud sut oedd bywyd i gael ei reoli ar y naill llaw, a'r heresi yma ar y llaw arall, sef y syniadau yma ynglyn â beth ydy bod yn ysbrydol. Sut mae'r hynny yn effeithio ar yn bywydau ni heddiw? Os ne ymerodraethau sydd yn rheoli'n bywydau ni heddiw? Neu os ne syniadau am Gristnogaeth ac am y nefoedd ac yn y blaen, sydd mewn peryg o adlewyrchu mwy o syniadau'r hereticiaid nac o syniadau be mae'r Beibl ei hun yn ei ddysgu. Y gwahanu yma rhwng yr ysbrydol a'r corfforol. Ydy'r ddau beth yna yn beryg yn dyddiau ni heddiw? Meddyliwch i ddechrau am yr ymerodraeth, a wedyn meddyliwch am yr heresi yma. Os ne beryg fod ne elfennau o'r pethau yma'n dylanwadu ar y ffordd den ni yn ymddwyn ac yn deall yn ffydd. Dych chi fodlon? Neu dyn nhw'n gwestiynau rhy anodd? Triwch chi. Tawelwch. Dwi wedi rhoi i fyny sleid y fama jyst i helpio chi chydig hefo'ch trafodaeth. Chydig yn ogleisiol wrach, dwi'm yn gwybod. Dydy credu'r newyddion da am Iesu ddim yn golygu ceisio byw bywyd ysbrydol tra'r yr un pryd yn derbyn y system a'i gwerthoedd. System wleidyddol, y system gymdeithasol a'i gwerthoedd. Dyna chi y cwlt yr ymerodraeth, cwlt yr ymerawdwr. Os nid beryg yn bod ni yn cael yn swyno gan werthoedd y byd, fe fydden nhw pethau fel cyfalafiaeth,
popeth mae'r byd yn ei gynnig i ni. Da ni gyd yn euog, dwi'n meddwl, yndden? Dwi jyst yn sefyll yma ac yn meddwl, chi'n bod, waw, dwi'n sefyll yma a dwi'n hun yn gyfeithog yn hermau'r byd. A meddwl am yr holl bobl yn y byd ni sydd yn dioddau o dlodi ac yn y blaen. A dyn ni'n meddwl, gawn ni wasanaeth cymorth Cristnogol bob blwyddyn. Neu nawn ni ddanfon rhodd bach i ti off yn weithiau, jyst i leddfu'n cydwybod. Os dde berig yn bod ni'n cyfaddawdu hefo heresiau yn dydd. Oherwydd, chi'n gwybod, mae'r heresiau yma o wahanu yn bywydau yn y bit crefyddol, y bit ysbrydol, a'r bit, wel, mae'r rhaid i ni fyw oherwydd dyn ni'n rhan o'r gymdeithas. Os dde berig yn bod ni'n cael yn swyno gan hwnna mwyn cyfiawnhau yn ffordd o fyw, ydy hynny rhywbeth i wneud efo'r ffaith bod ni mor aneffeithiol yn rhannu'r efengil y dyddi yma? Hynny ydy, da ni jyst rhyw fath a bobl eraill ond jyst digwydd bod. Da ni'n bobl sy'n mynd i capel ac yn credu rhyw ffeithiau am fyw, a dyna ni. Mae'n her wirioneddol o fama i ni. Gewch chi ddal ymlaen i drafod jyst am 2 funud, a wedyn na i orffen hefo 2 sleid yn sôn am sut oedd Paul yn delio fo'r peth. Trafodwch hwnna. Cwestiwn syml iawn i chi. Pam ddaru Iesu Grist gael ei groesoelio? O safbwynt yr Ufeiniaid. Ac o safbwynt yr Iddewon. Pam gafodd o'i groesoelio? Meddyliwch am y peth.
Oedd di Gwyl Jeffs yma? Yndi? Lle mae o? Gwyl. O Gwyl Jeffs yn pregethu dy Sul yn Angor yng Nghaerdydd. Ac oedd o'n sôn am Pilat yn sefyll hefo Iesu Grist ar un ochr iddo fo, a Barabas, y terfysgwr ar yr ochr arall. Ac yn sôn am y ffaith, ar ryw ystyr, oedd Pilat yn sefyll yna, ac o safbwynt yr Rhufeiniaid, 2 derfysgwr o gynnwch chi. 2 oedd yn fygythiad i'r ymerodraeth. Barabas a Iesu. Pan dych chi'n edrych ar Colosiad, yn ddyddiau Paul, mi roedd gynnwch chi'r cwlt imperialaeth. Oeddech chi fod i addoli Cesar. Oedd yr adnod yn yr ail benod, y 9fed adnod, yn dweud, yn y Mesia mae dwyfoldeb yn gyfan gwbl yn byw mewn person dynol. Ond mi roedd yr Rhufeiniaid yn disgrifio y Cesar fel Dominus et Deus Noster, ein harglwydd a'n Duw. Dyna beth oedd ar ddarnau o arian Rhufeinig. Cesar oedd y cwrios, yr arglwydd. A dyna'r eirfa sydd yn cael ei ddefnyddio yn y benod gyntaf i ddisgrifio Iesu Grist. Cesar oedd yn cynnig maddeuant. Salws ydy'r gair ar yr darn arian o gyfnod Nero ar y gwylod yn fanne. Cesar oedd yn cynnig maddeuant. Fo oedd achubwr y byd. Ac eto oedd gynnwch chi'n Iesu Grist, rhywun oedd yn hawlio'r pethau neu gyd. Y gair ewangelion sydd gynnwch chi ar y gwylod yn yr o'i gyfanne, i ystyr o di newyddion da. Sut oedd y gair yna'n cael ei ddefnyddio yng nghyfnod Paul gan yr Rhufeiniaid? Ewangelion oedd y gair am gyhoeddiad gen y cwlt imperialaeth. Newyddion da bod yr Rhufeiniaid wedi concro rhywun arall. Newyddion da bod Cesar wedi penderfynu gwneud hyn a'r llall. Den ni yn byw mewn byd lle mae y byd seciwlar yn meddwl y gallan nhw fyw heb Dduw. Maen nhw'n gallu delio hefo problemau. Mae'n bosib delio efo problemau'r amgylchfyd. Mae'n posib delio efo problemau economaidd. Mae'n posib sicrhau twf economaidd di ben draw. Mae'n posib gwneud hyn, mae'n posib gwneud llall heb Dduw. Mae Colosiad yn deitha ni na. Oherwydd Dduw, Iesu Grist, wedi yn ddatguddiad o Dduw ydy'r un sydd yn teyrnasu ac yn llywodraethu dros y cwbl i gyd. A be mae o'n i ddisgwyl gyda ni ydy ni ymostwng iddo fo. Den ni'n mynd yn ôl at Salm 46. Bod o yn brwydro drosto ni. Den ni ddim yn gwneud y pethau ma'n yn erth yn hunain. Na i ddim mynd trwy y sleid yma yn fanwl efo chi. Ond mae pob un o'r geiriau groeg yna mewn coch yn eiriau oedd yn cael ei defnyddio gan yr hereticiaid o'n i'n sôn amdanyn nhw. Yr ucha ydy'r gair mwsterion, mystery, cyfrinach neu ddirgelwch. A be mae Paul yn ei ddweud ydy bod y gyfrinach mae o'n defnyddio iaith, mae o bron yn ogleisiol, mae o bron yn tynnu coes yr hereticiaid, a mae o'n deud bod y gyfrinach am, os liciwch chi fodolaeth am bywyd, wedi ddatguddio yn Iesu Grist. Sophias a gnosis, doethineb a gwybodaeth, cyflawnder, oedd y bobl yma yn meddwl bod chi'n darganfod rhyw gyflawnder ysbrydol
trwy ddilyn i ffyr yn nhw a diastyru ymaterol. Ac mi ro'n elfen Iddewig bod enwidiad yn bwysig, ac os darllenwch chi'r, sori, ydych chi'n codi llaw yna un y cefn y fanne, amser ydi mynd ydi? Sori? Cinion barod, diar. Typical, sori. O reit, dwi'n darfod efo hwn. Sut ydyn ni'n darllen y Beibl? Mi fedrwn ni ddarllen o a darganfod rhyw bits bach ysbrydol sydd yn plesio'n bywyd ni, a wedyn cario ymlaen hefo'n bywyd yn cyfaddawdu efo gwerthoedd y byd, ac yn cyfaddawdu falle hefo syniadau sydd yn anysgrythurol. Neu mi fedrwn ni mynd i'r afel hefo beth sydd yn yr ysgrythur, darllen o yn ei gyd-destun a deall bod arglwyddiaeth Iesu Grist yn rhywbeth sydd dros fywyd i gyd. Mae o'n effeithio nid yn unig ar beth dyn ni'n neud ar y sul yn y capel, mae o'n effeithio ar y ffordd dyn ni'n defnyddio arian, mae o'n effeithio ar y ffordd dyn ni'n gwleidydda, mae o'n effeithio ar y ffordd dyn ni'n trin pobl eraill. Mae'r cwbl yn dod dan arglwyddiaeth Iesu Grist, a mae gen Colosied lot i'w ddweud ynglyn â hynny. Yn yr drydedd benod, mae o'n sôn am gais glosiaeth. Mae o'n sôn am y ffordd mae dynion yn trin i gwragaeth. A mae rhai pobl wedi cymryd yr adnodau neu feddwl bod Paul yn cefnogi y system Rufeinig, ond pan ydych chi'n darllen nhw'n fanwl, dydy o ddim o gwbl, mae o'n i tanseilio nhw, ac yn sicrhau cyfiawnder i gaeth wision, yn sicrhau parch at wragedd ac at blant ac yn y blaen. Mae Iesu Grist yn arglwydd ar y cwbl. Amen. Amen. Diolch i chi. So ni di licio gallu deud lot mwy, ond do'n em amser. Gobeithio bod chi wedi cael trafodaethau da.